Yɔt kɛ mac. Gua te jiɛk ɛn ɣän ɛn ri na rɔ̱diɛn. A kɛ riɛn ap kɛ rɔ̱diɛn ŋu bi tuɔɔk kɛ kɔr. Lam mi bi tuɔɔk kɔr riet ci na rɔ̱diɛn rit kɛ jɛ ɛŋu. Cɛ yɛn itin kɔn ti ci rɔ̱dun rit. Ti jɔc kɔn ɛnɛ ca ilat ruacni ti cia thuɔk. Guɛcɛ bɛcɛ math. Min go̱o̱rä kual lar yɛ jɛnɛ. La cɛ yɛ guic alɔŋ riwdun ŋuan kɛn kɛn ci kɛn kɛn ciɛŋ kɛl kɛ bär kɛ kui̱ cɛn ciɛŋ Gambɛl. La liap bi tuɔɔk kɛ kɔrɛ. Kɛ dhɔalɛ ba yɛ dhɔl kɛ jɛ. Bɛ thil pɛk. So te riet kɛl go̱o̱rä bä lar jɛ America kɛn diaal. Ko yɛn diaal cia jɛ go̱o̱n ni yɛn diaal ni tekä tin la bä kä warda ni tin tekä Gambɛl mi ci ko̱r ci rom. Mi cia ŋa̱c ci kuakun tin go̱o̱r yɛn ci kɛ rɔ̱ŋ. Bia go̱o̱r ɣän ɛnɛ bia mɛn go̱o̱r yɛn dee yɛn lat bɛ kɛn cia bi lat. Bi ni ti kɔn tekä America gua̱a̱ bi kɛn mɛ lät kɛn bi kɛn lat bɛ kɛn cia mɛ lät lo̱ŋ yɛn ɛ lät ni la puɔ̱nydun cia bi luɔ̱ŋ mɛ lät yɛn. Gua̱a̱ ben ni tekɛn kɛ ti ŋuan dee lät kɛn kɛ. Yio̱w diaal ti thɔl kɛ gua̱a̱ mɛ. Dee ran gat ɛ kök duɔ̱ɔ̱rɛ kɛ dee ran mi camɛ dee cam kɛ kɛ dee mɛ go̱o̱rɛ dee luɔ̱ŋ ɛ lät ni dee lat. But nɛy diaal tekä America gua̱a̱ ti tekä Canada ti tekä Australia kɛ te wi̱nith päl kɛn thokdiɛn. Ko ba yio̱w jäkä yɛ. Kɛ nhiam ko̱rɛ nhiam cia ka̱n thil dee. Ci nɛy dee kɔk. Cakɛ jak. Cia ka̱n thil kuän. Ca kuän ca go̱r. Ca jak. Ci na rot in rit. Banɛ ma ka̱n thil jɛ nɛ ma bi ji̱ America bi kɛn lat bakɛ jak. Kɛ yio̱o̱di ci nɛy kɛ kulɛ jak tɔ. Cɛ rɔ thol, cɛ rɔ mani thul yio̱o̱ni mɛni ram kan min tuɔŋni jɛ bä yio̱o̱ bä kɛ thol. Kɛ kui̱ go̱o̱r nɛ mɛ go̱o̱r ɛ bɛ tɛ pɛk. Yio̱w diaal tin thop kɛ kɛn diaal wäär kɛn cäŋ dɛr jakä ni ciaŋ bun nakɛ jäknidiɛn kam kɛ kɛ yɛ ko̱n ɛnɛ. Ba cuɔ̱c cuc kɛ na kiɛ ciaŋ ciaŋ na jiäk kɛ jɛ ba woc. Te kɛn kɛn in go̱r bia guɔ̱r kɛ guɔ̱r. Diɛ ba jɛn live video juak kɛ walɛ. Kɛ go̱r ba ila riet kɛ kɛ ba la riet duɔ̱p. Ba mi tëëk ɛ bä ben la ni taŋ ŋa̱c tëëk mi ci rɔɔdɛ gɛr kɛ community mɛ kɛ do̱r mɛ jɛ jɔc kɔn ni lɛth ni na rɛy ruacni baŋ. Cia gui̱n ɛ dɔ̱ŋ nɔŋ ni ruac. Yio̱w tin ca jäk kä yɛ kɔ cia kan kɛ kui̱dɛn ca kɛ kɔk ca kan ŋu thil mi kan kɔk ti diaal ci kɛ rɔ̱ŋ. Thil duɔ̱p ya ji̱ America bɛl kɛ jɛ, thil duɔ̱p ya ji̱ raar bia guic kɛ jɛ ni thil mi ci kɛn ɛ lat. Ni diaal cikɛ kɛc ɛlɔ̱ŋ, cikɛ yuɔr ɛlɔ̱ŋ, ci kɛn ɛ go̱o̱r nɛn bi kɛn ciɛmani kɛn bi kɛn kɛ luäk, ki bi kɛn ɛ go̱o̱r bi kɛn mi lät kɛn bi kɛn ɛ lat. Cɛn bi wä ɛlɔ̱ŋ kä cɛn bi ruac ɛlɔ̱ŋ. La wi̱ny muɔ̱ɔ̱n mɛ kɛɛliw mi ki̱n cuɔ̱n ki̱n ɛ tɛr ki̱n ɛ go̱o̱r nɛnɛ bi nyuɔ̱th na ɣɔn ɛmɛ cuɔ̱ndä. Thilɛ mi la rɔɔdɛ luäŋ kɛ mi lɛt rɔɔdɛ kä ruaadɛ. Yɛ mɛn lat kɛɛl ɛmɛ. Ko̱r mëë tɛr kɛ rɛy Nasir. Mëë juɔc kɛ ja̱ŋ raar thi̱n mɛ bi kulɛ luny jɔkä. Mi cia nɛn. Thilɛ göök ti ca cɔl. Thilɛ göök ti ca cɔl ti bi ɣɔk lɛ kɔn bä näk. Thilɛ göök ti ca cɔl ti bi na jiön in wiaa ko̱r lɛl nɛ mɛnɛ. Kɛn ɛ tuɔɔk. Kä Gaa-jiök cu kɛn ɛ tɛɛr kärɔɔdiɛn kä cukɛ kɛc kä cu kɛn ɛ go̱o̱r nɛn bi kɛn victory diɛn bi kɛn achieve. Cɛ jɔc kä ɣöö nɛnɛ ca jɛ lɔ̱ŋ luäŋ kɛ control kɛ yio̱w. As long ɣöö nɛnɛ moc ki differences ku kɔl ɛ lät jɔk lɛ lɔ̱ŋ ɣöö a ci tuɔɔk mi ciɛ jɛn ɛmɔ. Ji̱n dhɔru mi cɛ tekɛ riɛk ji̱n la ja thuk la ji̱n thil ram dɔ̱ŋ la ja thuk. Kanɛ mi nɛn ɣöö nɛnɛ tëë ram mi dee ben gua̱a̱m mi dɔ̱ŋ. Jɛn bi riɛkdu ben thuk ɔ. Ran la ben jɛn la bɛ bä luäŋ ni ji̱. Thilɛ jɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ kɛ lu thilɛ jɛ thi̱n. Kä kɛn ɛmɛn tuɔɔk kä cɛ bi tuɔɔk. Cɛ yɛn gaat i̱ Gaa-jiök diaal i̱ ci ku ben. Kuɛ luɔc jɔk. Thäŋ thar pam thil mi dee yɛn lɛl thi̱n ko̱mi cia cop kui̱c mi dee yɛn ku jiɛn ɛ ciökun dee rɛ̈t piny, rɛ̈t ɛ piny a lo̱c ni yɛn jɔk. Mi cɛ jɔɔc ko̱n ɛn ɛ cia la nhɔk ni ko̱r ɛlɔ̱ŋ luɔc ɛ jɔk. Ko̱n ɛmɛ ciɛ mi bi thuɔ̱k. Tɛ jɔc kɔn ni ca ŋa̱r jɛn. Go̱o̱r jɛ wä nɛnɛ kɔn diaal kɔn i̱ la Nuɛri. Kucɛ jɔɔc kɔn nɛn ci kɔn rɔ̱dan luäŋ mi liŋ kɔn rɔ̱dan. Ram ku gua̱c cɛ guic bo̱o̱th thi̱n. Ci yɛn gat Gaa-jiök diaal. Luanɛ lɔ yɔr mac, ca yɔr mac. Cua̱cdɛ luny jɔk kuɛ wä. Yɔt ma ca nhɔk ni lian nath ɛlɔ̱ŋ. Tëë kɛn mi la go̱r kɛ ni jɛ kɔn ɛn ɛmɛ dee duɔ̱ɔ̱p dee ma yɔr kɛ jɛ reason ɛmɛ. Reason kɔn ɛn ɛmɛ wuɔc kɛ dhɔal. Nyuɔth kɔn ɛn ɛ community mɛ tëëkɛ lua̱ŋ. Nyuɔth kɔn community mɛ ci mi dee jak. Ci jɛn la na wä ko̱r kɛ jɛ mɔ tëëkɛ mi dɔ̱ŋ nɛ. Thilɛ mi dɔ̱ŋ. Yɛn kuäär diaal te Gambel. I don't know, ŋa̱th yɛn ɛ jɛ lɔŋ kɛn göök ɛ tɔ göök mi käp yio̱w. Göök mi kui̱cɛ nɛ bä na ba yɛ bä näk. Göök mi bi ŋa̱ny, göök mi bi ben ka̱m ni ji̱ cuɔ̱ŋ. Tɔ̱tɔ̱ cä ŋa guic ɛ göök la kä göök. La na guic ɛ nɛ dee kɔn nɛn riɛŋ mi bi cie man bä näk. Jɛ ram mi dee ŋäthä. Guic ɛ mi kɛn ɛn näk. Ci bi kɔn guic ni ɔ yɔ ci kɔn ci kul kɔn li̱w bɛ kɔn bä lɛt kɛ juak. Does make sense? Ɛ go̱o̱k mi teti kui̱ jɛ nɛn na ben ti bi ci bä näk ɔ. Ɛ go̱o̱k mi teti kui̱ jɛ nɛn na ben ti bi ci bä näk tɔ. Ŋäc ni ɣä loc ni na jɔk rɔc jɛn luäŋ. A go̱o̱k mi teti dee ɣɔk ti jɛn da̱r rɛw dee kɛ tuɔcä. Kä bɛ ɣɔk näk. Kä wëë kä diël dɔ̱ŋ wëë yio̱w naŋ nyɔk. Ko̱n nɛnɛ dee ko̱r dee pɛk. La ko̱r tɛr rɛy Gajiok kɛ liw ni kɛ liw thilɛ gök mi la wa wee na kɔn kä gök ba ko̱r kulɔ tɛr. Ɛn a wä nɛnɛ mi ci kɛc ci lo̱k la thok nɛnɛ wuc dhual kiɛ wuc tek jiɛk wä rɛy tek dumɔni la ral sacrifice. La jɔk go̱o̱ri bi dhual bi wuc bi gat kulɔ cieŋ kɛ mal. So mi ji̱n gat Gajiok mi ŋäc jɛn ɛn tɛɛ guamɔni. Tikɛ Matar, tikɛ Burebiey, ti Winith, lo̱cni jɔk. Nɛy ti mi ci kɛn go̱o̱r nɛnɛ bi kɛ rɔ̱diɛn luaŋ mi kaŋ kɛ rɔ̱diɛn la kɛn. Bi nɛy kulɔ jɛ kɔn ji̱ nɛy tin tekä Gambɛlɛ kɔn nɛy diaal tekä Waran di thia̱k kɛ naath. Kɔn ɛmɛ ca go̱o̱r nɛnɛ ba dhual ba woc kɛn na. Jɔɔcni jɛn ko̱o̱n nɛnɛ ba do̱r ba dhɔl. So ruacni min jɔak bɛ wä kä kɛn ni diaal a märari kiɛ kuar Gambɛl te guɔ. La yɛn. Cɛ thil mi an a luäŋ mi luäk yɛn a kä. Ciɛ nɛy diaal ci ciötkiɛn jek ni gua̱a̱ cakɛ jek mi jiöthkiɛn cakɛ record kakä gua̱a̱. It's very shame for you guys. Wä dee yɛn ɛn nɔnɔ. La ri̱w duundu ŋuan. Kɛ tɛmɛ danɛ ti thäŋ kuec kuäärä. Lɛt kɔn kɛɛl la ɣɔn ɛn ɛ jɔɔc ɛ go̱r kɔn ɔ gɛr kɛ regime. Mi ci Nuääri ciɛ luäk. Kɛ lo̱k ɔ luäk ɛ Nuääri ɛn regime ɛ dan. Gula ɣöö nɛnɛ go̱o̱r yɛn ɣöö nɛnɛ bia kɔam ni bia gul jek. Ba ciɛ ɣöö nɛnɛ kui̱n fight kɛ kui̱ Nuääri. Ɛ tɛ kɛ yɛn ci rɔɔdun ri̱i̱t ɔ nyɔkɔ. Bi yɛn a ben bel, bi yɛn a ben kap cɔŋ ko̱r mi ca kɛ ni kɛn yɛn a number one dɔ. Mëë te kɔn kɛɛl ŋäc kɔn rɔ̱dan. Yɛn a kur a kap kɛn ɛn a coth ɛn a kɛ duɔ̱ɔ̱mɛ, ɛn a coth ɛn a kɛ duɔ̱ɔ̱mɛ. Kɛ ɣöö yɛn lo̱k yɛn dhɔl. Dhɔl ɛ lo̱k yɛn a ja̱a̱n mëë jɔɔc ɛn ɛn kɛ yɛn tekɛ system. Dhɔl ɛ lo̱k yɛn a ja̱a̱n. Yɛn ci yɛn a guic ni social media. Kiɛ yɛn ci yɛn a guic thilɛ yɛ kɛc luaac mi kɛ do̱r. Mi jɔɔc kɔn ɛn a cäŋ kɛ do̱r wun a jiɛk. Kua̱r bär kɛn diaal ma guic yɛn kɛ tɔ̱ni. Thul biɛl ti la thul biɛl kumɛ kɛn use kɛn kɛ tɔ̱. Tin lo̱k kɛn nɛɛkiɛn kɛ kɛ. Ɛn kuäär finance guic yɛn ɛ jɛn ɔni jɛn wä bɛl kɔk ɔni ni kɛ thul biɛl ci an ɛn kuec liw mi wen a luäk kɛ kɛ. Yio̱w kɔn jek kɛn ikɛ kɛ yio̱w kumɛ. So konɔ la nhɔk yɛn kɔam ni lo̱k yɛn risk, yɛn lo̱k yɛn min dɔ̱ŋ yɛn go̱r bia kan la risk kɛ yɛn bia nam. Ciɛn ɛmɛ kɛ kuël wä bɛ wä kɛ gat Ciɛrɛŋ. Ciɛn ɛ din nak ɛ manikun kɛ gatkun. Kɛ nyiee manikun, kɛ guanikun, kɛ puɔ̱nykun. Mi cɛ jɔɔc inɔnɔ wä cɛ tuɔɔk kä yɛ. La wä nɛnɛ. Hello? Mala. Tɛlɛ. Tɛlɛ. You go. Yeah. Bi cɔl. Okay. Mi jɔc kä wä nɛ yɛn ni diɛn ti la gat Ciɛriɛŋ. Kɛn yɛn ni di nakɛ. Kä ba jɔc kä wä bia nhɔk. Ba ko̱r rom ba kap cuɔ̱ŋ. Ko̱r mi cɛ rom kä Pul Dɛŋ ni kɔn diaal tharam ciɛ nhɔk. Ci ni diaal cikɛ wä. Ka na kaŋ luɔ̱ŋ mi luek kɛ. Kä cɛ rom ko̱r. Kä cɛ jɔc ko̱r nɛnɛ ci na rɔ̱diɛn luɔ̱ŋ mi gaŋ na rɔ̱diɛn. Mi jɔc ɛ nak ni yɛ walɛ ba na bä luɔc jɔk. I̱ ko̱r nɛnɛ tëëkɛ kum mi gaŋkɛ. Cia liŋ liŋ yɛn a. Okay. La ɛn cä thuɔ̱k. I'm done. I'm done. Lɛ mi nath sɛmum cia liŋ. Thɔrɔm nhɔk live video lɔŋ, thɔrɔm nhɔk wä nɛnɛ bɛ tëkdɛ bɛ päl, bɛ niɛnɛ bɛ päl. Kɛ wä nɛnɛ bɛ information bɛ kam ciɛ manä. Lɛl jɛ mɛn ŋuäc mäth kɛ kɛn juɔ̱ŋ da̱rä wä ti. Kɛ gua̱a̱r dɔ̱ŋ cɛ wä tuak kɛ yɛ lɔŋ dɔ̱ŋ bia kulɛ guic nɛnɛ jiɛk kɛ wal gua̱a̱r. Cäŋ cɛ jɔɔc ca liŋ nɛn tëë ram ba näk mi ŋa̱c jɛ mɛ ciötdɛ cɛ nɛ lar. I'm done. Kɛ yɛn i̱ ti jɔɔc kɛ wä nɛnɛ luak kɛ yɛ ca yɛ luak. Cia go̱r raan la yɛ luak mi go̱r jɛ bɛ rɔɔdɛ gɛr. Cɛ ji̱ mi la moc yio̱w ni ciaŋ ɛ tɛ. Yio̱w la kä mä tɔ mi cɛn rɔɔdɛ gɛr kɛ kɛ. Da̱ŋ ŋuaŋ biɛ päl. Dee ŋuaŋ biɛ päl. Ni jɔɔcɛ ko̱n nɛ yio̱w tiaal tin. Tin kä mëë cɛ rɔɔdɛ gɛrɛ kɛ dee ŋuaŋ biɛ päl. Cɛn cɛ thuɔ̱k yɛ ga. Kɛ gua̱r cɛ da̱a̱ wä nɛnɛ dɔ̱ŋ tëëkɛ mi di̱t mi tekɛ ɛlɔ̱ŋ. Ba nɛmɛ ca guic bɛ naŋ kä jiäk luany mi dɔ̱ŋ cɛ rɔɔdɛ bi luäŋ kɛ käm raar rɛy tɛɛkä dee thi̱n. Mi tëë duɔ̱p dɔ̱ŋ nɔn bä yɛ luäk kɛ jɛ. Because puɔ̱nydun bä bi kɛn bɛ jakä kuan tɛ̈r bä kɛ puɔ̱ny nuääri puɔ̱nydiɛn kɛ jɔc lat jɛ lat kɛ jɛ nɛnɛ min tuɔɔk kɛ jɛ nɛ. Ɛn ni kuɛ dunun kɛ ɣɔn gua kuay cieŋ la kuany thi̱n. Gua bay gua par kɛ kä thi̱n kui̱c yɛn ɣɔn nɛnɛ ŋu tuɔɔk. Kui̱c an ɣɔn nɛnɛ bay näk kui̱c mith. Kä te yɛn rɛy Gambɛl ka thi̱n kuarkun. Te yɛn kɛ ji̱ mɛrɛja, te yɛn kɛ ji̱ intelligent, te yɛn kɛ ŋuni. Kä nak yɛn thi̱n kui̱c kɛn nɛnɛ. Nɛy ti näk yɛ ka beni kɛ kui̱c mɛnɛ. Silisi. Ɛn mi ca lat ka̱n a nhɔk. Bɛ mɛ ca rɔ ca ɣöö nɛnɛ yɛn i̱ diaal la kua̱r Gambɛl. La tim cɔal luɔc cɛ ri kɛɛliw. Ŋa̱thɛ jɛ nɛnɛ ŋäc man di̱t. Ŋäcɛ luɔtdɛ. Duɔ̱p ŋäcɛ luɔtdɛ kɛ jɛ. Tëëkɛ jɔwdɛ mi ca record jakä. So cɛn a go̱r ba play gua in politic. Mi tëë ram mi bɛ wä luäk run kɛ cäŋ dɔŋ. Ba kamɛ kɛ mi tëë ram bɛ wä luäk bɛ cu tekɛ kiɛ ba delete. Ɛ ben bä cɛn lɛ go̱r ba kam yɛn nɛy di la maraat kɛ which is thɛl mi bia wä luäk na cäŋ ka kam yɛ thɛl mi bia rɔ wä luäk kɛ jɛ. A ram kel. Mi te thi̱n kɛ jɛn tim yɔl luac rimɛ ɔ bikɛ jiɛn bakɛ ko̱r kɛ liw. Ŋäckɛ luɔtdɛ kɛn diaal ŋäcɛ jɛ. Kɔ cɛ dhɔl da̱ŋ bäŋuan cɛ kɛ ja yɛn kɛ kä di̱mɛ i̱ ko̱n ni tëë maŋ mi la kɛn ka käm information. Dhɔl bär bäŋuan tɔ kuak lɔ luny ɛ walɛ. Kä cäŋ kɛl kɛn lɛ information min ci kɛn mɛn kamä. So yɛn ji̱ Gambɛl, a ram rɔɔdɛ ku gaŋ kɛ rɔɔdɛ, a ram rɔɔdɛ ku gaŋ kɛ puɔ̱nydɛ la jɛn. Kɛ mi cɛ guic jɛ la nɛ bɛ rɔɔdɛ luäŋ kɛ gaŋ kɛ jɛ. Mi ti ram guic la ran mi lɛl ben la ben ni kuat ta̱thi̱n thi̱n kiɛ ram guic nɛnɛ go̱o̱ri puɔ̱nydɛ bɛ rɔ la gaŋ kɛ jɛ lan ci yɛn kɛ thuɔ̱k. Min jɔak ɣöö yɛn ji̱ America, Australia, Canada, ŋuɔ̱k kɛ jäŋni yio̱o̱ni. Ɛ tɛm kɛ bia luäŋni rɔɔdun kɛ kɛ tɛ. A thil ram lɛl yio̱w nyɔk jäŋni. A thil ram lɛl duɔr nyɔk thomni kä ji̱ Africa. Canɛ kɛ lɛ guic kɛ ɣöö kɛn ci kɛn jɔɔc kɛ ɣöö nɛnɛ ci kɛn tëkdiɛn ci kɛn guic ci kɛn min dɔ̱ŋ dee kɛ luäk ci kɛn ŋäc. Kɛ ɣöö nɔ jɛn dee lar yɛ yɛn ji̱. Yɛn i̱ diaal tin kɔn tin te guamɛ ni kä live kɛ cia guɔ̱ɔ̱r. Ti ti ŋuan dee jɛ lɔŋ ti dee kɛ lat kɛ dɔŋ dee la cia ran la yɛrɛ. Cɛ na go̱rɛ dee kueth kä live lak dee ran kueth dee ŋun dee ti rɔ lut. Ti kuar ti ŋuan dee lɔŋ kɛ dee kɛ kueth lɔŋ walɛ. Lɔŋ, lɔŋ, lɔŋ. Lɔŋ ti lɔ jath kɛ lɔŋ ti jɔc kɔn ni cuɔc bi cuc na Gambɛl dee bɛ te dee dee. Ca lat yɛn ni walɛ system diɛn cɛ jiök ni nɛ ti. Bi kɛn a lar go̱r kɛn mal. Bi kɛn i̱ nyɔk näk. Bi kɛn a lar go̱r kɛn mal. Bi kɛn i̱ nyɔk näk. Bi kɛn a lar go̱r kɛn mal. Bi kɛn i̱ nyɔk näk. Thilɛ mal. Mi go̱r kɛnɛ. Thilɛ mal. Mi bi tekɛ rɛy Gambɛl ɛmɔ. Mi ca bi näk ni yɛ kɛ jɛ. Kɛ tɔ̱n ca yɛ ku cɔl dee yɛn kuar Nuäär zun kɛn diaal. Kɛ ci kɛn ŋa̱c nɛnɛ ci na kɛc ci Nuäär diaal ci lɔcdiɛn cɛ jiääk. Ci Alamitu cɛ duɔl cɛ cɔl. Alamitu kɛn duɔl cɔl ni mɛ an a näk ma kɔt. Mɛ pay na näk ma kɔt cɛ ŋa Alamitu cɛ duɔl cɔl. No. Kɛnɛ duɔl kɛnɛ cɔl mɛ pay na näk. Mɛ cɛ jɔɔc ko̱n nɛ ca yɛ näk yɛ Nuääri. Kä cia kɛc cia kac raar. Cɛ jɔɔc ko̱n latdɛ jɛ ko̱n nɛ lueekɛ nɛ kun. Jakä na näk ma kɔni. Ko̱n nɛ bana wä lueek. Kä bɛ jɔɔc kä ɣöö nɛnɛ bia liŋ. Alamitu cɛ kui̱c ɣöö nɛnɛ bä na. Mɛ bä na kä Makɔth bä ba Makɔth ba bä duany mac ba na bä näk kä Makɔth cɛ kui̱c. Ŋäcɛ jɛ lɔŋ ɣöö nɛnɛ ba na bä näk kä Makɔth. Cua na näk. Cua na cuath duël. Cu na ro̱d in ri̱t. Kä walɛ. Bi yɛn bä lar ɣöö nɛnɛ. Nhɔk yɛn bia duɔl ka Alamitu. A thil mi jɔɔc jɔɔc in cia kɔ lat. Yɛn ji̱ Nuäär zun mɛ te wi̱i̱dun nɔnɛ. Kuoth kɔ rɔ biɛ luäk. A car la in a cär kɛ jɛ cɛn luɔt a cɛn a ŋäc. Fine. Kɔ mi ken yɛn a nɛn nɔmɔ cia nɛn ɣöö nɛnɛ. Community Nuääri buk cuc ni jɛn jɛn cia nhɔk ni kä ruadɛ. Guakä yɛ wiaa thin malun. Of course go bia ruac run. Dol bia dol run wiaa thin. Bia nyɔk liɛŋ nyɔk ca ran ni kä yɛ. Ci kɔn dee te päth kɛn kɛ ran nyɔk näk. Nɛy ti thilɛ mal mi go̱o̱r kɛnɛ. Thilɛ mal mi go̱o̱r kɛnɛ. Mal dee kɛn go̱o̱r la ca kɛ kul nyuɔ̱th mi lual dee kɛn kul ben la kɛn ni canɛ mal lat. Mal mi wä go̱o̱r yɛn a nak ni puɔ̱nydun ka̱n ɛmɛ nɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Bi cakɛn. Ni di bɛthalɛn bɛthalɛ ya guda yo cilay. ስለዚህ bä thuɔk gua̱a̱ kɛ ዛሬ ጀምሮ I'm done. Bä kany cä thuɔk tɛn go̱rä bä nyɔk bä raar nyɔk. I will do my own things. So cä cuc kɛ ɣöö nɛnɛ puɔ̱nydun yɛn Nuääri kɛn yɛn gɔny yɛn kueth yɛn lom yɛn. I will struggle a lot. Kɔ ci raan ŋäcä tin tuɔɔkä. But yɛn ti guam mi kui̱ yɛn tëkdun cia rɔɔdun kul luäŋ gaŋ la yɛn cia guic ɣöö nɛnɛ ŋup tëk ŋup bä rɛy tëkädun. So kua guic la yɛn kua cieŋ la kuany rɛy Gambɛl kua cieŋ la refugee yɛn rɛy Gambɛl bia guic la yɛn la yɛn kärɔɔdun. But yɛn gat la gat Gambɛl la ŋuɛn Gambɛl. Gambɛl la thɔw la jɔc bɛ mul. Cua jɛ go̱r ɣöö nɛnɛ bia nyɔk. Cua jɛ go̱r nɛnɛ bia jal kɛ jäl kɔn la yɛn jäl kɛ tiɛt rɔɔdun ko̱r jathin. Ko̱r jathin ko̱r di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ci ko̱r mi tɔt di̱t ɛlɔ̱ŋ so bad. Ci ko̱r mi tɔt. Ko̱r jathin di̱t ɛlɔ̱ŋ. ስለዚህ ko ciɛ go̱r nɛnɛ bia action bia naŋ. Sui rasa ci gudɛn. ስለዚህ kɛ ዛሬ ጀምሮ thil mi naŋ kä yɛ. ስደተኛ ni la yɛ cual kɛ yɛ yɛn ስደተኛ ni diɛw jɛ. Ka thulu bäth. Ya mara ci gudɛn ስለሆነ ka thulu bäth nhɔkä jɛ wiathin. Ko cia nhɔk nɛnɛ ba cɔl nɛnɛ yɛn refugee. 'Cause we don't go boom. I'm not coming back again. Bye.